حين بارك يا شتافا بارك يا شتافا ابش يا كان قال تتبعث شبوعين لو اخلتي كلوم اني كبر كورس מהרווח התקשרו כבר שש פעמים בבקשה ממך אבא לתת את הכבלים תעשו לי טובה על מה אתם מדברים לא חפפתי שבוע על מסיים של קינים הולכת בגשם בלי מעיל במבול וכל זה בגלל הגלה